Mo bann ser kamarad Morisienn e Morisien, ek tou bann ti zanfan ki pe get nou zordi, enn gran bonswar a zot tous. Mo prezant momem, se Yuvan Bijadar, du Nouveau Front Politique, ek mo enn kandida, le nimero 5 de la partielle à Quatre-Bornes et Belle-Rose. Sa dernie tan la, mo panse nou tou, bann kandida, nou'nn resi zwenn nou. Gran mersi an gran parti osi a Inside News, kot nou'nn fer enn bon deba o tou debi, enn gran deba. Sa dernie tan la, mo'nn trouve ki ena enn Moris ki pe anvi al delavan, enn Moris ki anvi fer so progre, kot bann zenn anvi gagn enn sime lalimier, enn sime de lefitir, kot bann vie dimoun anvi trouv enn bon retret, enn plan de retret pou zot, kot bann madam ki anvi fer bann desizion, dimoun respekte zot, pa diskrimine kont zot, kot mem bann zanfan anvi ena enn lespas de lwazir kot zot anvi kapav al zwe. Me dan tou sa, mo trouve ki ena enn Moris ki krwar dan limem. Me malerezman, sa Moris la, li pe degrade. Bann institision pe delese. Ena enn stagnasion politik ki pe anpes sa Moris la al delavan. Le pouvwar dasa, par exanp, dimoun inn perdi zot pouvwar dasa. Ki nou bizin fer pou sa? Nou bizin reinvesti dan nou lekonomi. Nou bizin remet bann program kot nou kapav devlop nou lamer, diversifie nou lekonomi. Donk, o Nouvo Fron Politik, nou met lekonomi ble kouma enn de bann tem santral de nou program, kot nou kapav reinvesti larzan dan nou lamer ek dan nou lamer revinn lor later. Dezieman, nou panse ki nou pou bizin kas sa bann stagnasion politik la bien vit. Le plis letan ki nou pou pran, le plis li pou vinn pli difisil pou kapav kas sa. Parski tro souvan, pouvwar inn akapare otour bann de trwa fami. Nou bizin anpes sa. Trwaziem zafer, kouma nou montre dan nou ti video Misie Brikolaz, kot ti ena bann port kadnase, e mersi a Inside News osi ki donn nou sa loportinite la, montre ki ena enn problem, dimoun bizin ena zot lavwa. Tou dimoun bizin ena zot lavwa. E tou dimoun bizin kapav pran bann desizion pou ki ena enn sanzman dan parlman. Sa li pa pou arive si nou tou nou res dan nou lakaz, trankil, dan nou ti konfor. Nou bizin kapav sorti, met nou lavwa partou, fer dimoun ekout nou, pou ki bann desizion kapav pran. E dan le ka de Misie Brikolaz, nou montre ki ena enn problem. E ki fode pa nou per pou dir sa bann problem la. Lide se montre ki ena enn problem, dimoun vinn delavan, bann fire services vinn delavan, management, lapopilasion, ek zot tou pran enn desizion ansam. Ek nou kapav fer sa pou boukou diferan problem. Lapovrete, par exanp. Ena dimoun zordi ankor pov. Nou al dan bann site, dan bann rezidans difisil, kot dimoun pena enn lavenir. Nou bizin kapav ed zot. Me nou pa pou kapav ed zot tan ki nou kontigne vot bann ansien parti tradisionel, mo bann ser kamarad. Nou, nou pena nanye kont bann ansien parti tradisionel. Me bann dimoun ki vinn dan sa bann parti la, inn zwir ek pe akapar zot de sa sistem la. Donk nou bizin kapav sanz sa. Lezot zafer ki nou met boukou danfaz, se le devlopman dirab. Setadir, kouma nou pou kree plis danplwa, plis de krwasans, plis de dirabilite pou le fitir. Parski li pa servi nanye si nou kree bann oportinite zordi, ek si sa nou pe perdi sa, akoz sanzman klimatik, akoz bann sok finansie, akoz lamondializasion, akoz Moris li lwin de bann gran ekonomi. Donk mwa, antan ki enn kandida, Yuvan Bijadar, mo lexperyans ki mo kapav raporte a Moris, antan ki enn ansien ekonomis a Labank Mondial, se ki mo kone kot Moris ete zordi dan lamondializasion, kot li kapav ale, ki so bann oportinite nou kapav fer li gagne, kot nou kapav kree sa lanplwa la, e kouma nou kapav travay ek bann vre civil servant ki anvi fer travay la marse. Me ena tro boukou frayer partou. Ena tro boukou dimoun gagn per. Ek mwa, mo dir, nou bizin aret gagn per dan Moris. Nou bizin kapav vinn delavan, montre enn Moris ki pe grandi, ki pa pe gagn per, kot pa pou ena retaliation, kot tou dimoun ena so plas. Mwa, mo fier et enn Morisien. Mo'nn grandi Moris, mo'nn al etidie Lafrans, mo remersie Bondie ek mo bann paran ki'nn fer boukou sakrifis pou nou. Nou bizin pran swin nou bann vie dimoun. Ek mo anvi redonn sa pou tou Morisien. Mo extra kontan mo garson. Se lamour de mo lavi. Me pa pou ena deal papa piti ek mwa. Mo pa pou les sa pase. Mo le donn tou Morisien so sans, ki ou enn ti garson ou enn ti tifi, kan ou pe gagn 15 an, e mem avan mem, e apre, ou ena enn idantite nasional ki pou ed ou dan ou fitir, pou bann letid, kot pa pou ena diskriminasion parski ou mizilman, ou kreol, ou enn madras, ou ot. Nou tou bizin Morisien, ek nou lafors, se non selman nou bann diferan relizion, nou bann diferan krwayans, e non-krwayans osi, me samem kapav nou pli gran ennmi. Donk nou bizin kapav batir sa nasion morisienn la. E le rev morisien. Mo anvi tou dimoun kapav reve e kapav asire ki sa rev la vinn vre. Me mo dimann ou la kestion. Moris pou gagn 50 an lane prosenn. Eski dimoun pe kapav reve bien zordi? Eski dimoun pe kapav al zot travay san gagn per, san gagn trafik, san gagn malonetete otour de zot, san gagn dimoun ki boufonn zot, kouyonn zot, kokin zot poul, kokin zot lespri, kokin zot leker, kokin zot lakle. Nou, nou pa pou les okenn dimoun kokin ou lavenir, mo bann kamarad. Lavenir, se sa zafer pli inportan sa, ou dignite ek ou lavenir. Donk, o Nouvo Front Politik, nou pe met enn nouvo lekip pou ki nou kapav al lor eleksion zeneral. E sa lekip la, ki pou batir an gran parti par ou ek nou, ek nou ansam, nou pou kapav fer sa Moris la grandi. Mo ena total konfians ki le 18 desam, nou pou gagn enn zenn Morisien ou enn zenn Morisienn ki kapav fer sa Moris la al delavan dan le parlman. Ek sa mem dimoun la, li pou travay ansam ek bann ene osi. Li pa pou zis, kouma dir, gagn zis so lide. Li pou ou lavwa dan parlman. Mwa, mo konfian ki sa zenn la, li kontan so Moris. Li krwar dan so Moris, li krwar dan ou, e ou krwar dan li. Kan ou get li dan so lizie, ou kone ki li enn dimoun fran, ki li pa pou kouyonn ou, li pa pou manti ou, li pa pou kokin ou lespri, li pa pou la pou fer move ar ou. Li pena nanye a fer ek bann lezot parti politik. Ek sa dimoun la, ou bizin donn li so sans. Ou bizin donn li so sans pou ki ou mem ou donn ou mem enn sans, pou ki li krwar dan sa Moris la. Mwa, mo krwar dan li, ou, ou krwar dan li, mo'nn pare, ou'nn pare, mo pa per, ou pa per, nou pou fer sa Moris la grandi, mo bann kamarad. Nou pou kase tou bann zafer ki bizin kase. Nou pou tape kot pou bizin tape. Si nou bizin kont bann trafikan ladrog, nou pou fer li. Si nou bizin fer kont bann malonet, dimoun malonet, nou pou fer li. Donn nou sa sans la. E mo remersie zot tou, tou bann kamarad morisien ki pe get nou. E mo swet zot enn bon eleksion. Vote, fer vote, pa per, ek nou al delavan antan ki enn nasion morisienn, ek Bondie beni Moris. Mersi.